Achinyamata tili ndi program ya Youth Friendly Health Services. On top of that, tilipo committee ya Youth Friendly Health Services, tinayichita introduce kwa achinyamata amene amazasonkhana pa chipatala pano. Timakapitanso mmadera akumuzi muja, timatenganso ena amukomiti aja kuyenda nawo. Pali zinthu zina zimene ine ndimangozimva mwamphekesera, ndiye kukumana limodzi ndi achinyamata kuja kunandilimbikitsa kuti ndidziwe zenizeni kuti kodi tikhoza mapanga bwanji ngati achinyamata. Ya, nde tabwera kuno kuona ngati nkhani za njira zakulera mmene timaphunzirira kumudzi, kumene timazimvera zidasiyana ndi pamene tinazimva takumana ndi azinzathu. Tikabwera kufika buno ngati ife achinyamata, timatha kumatani, kumagawirana tiluso timene kwina ali nato, komanso mavuto amene timakumana nawo achinyamata, kuti tingasolve bwanji kuti vuto litani, lithe. Ife ngati achinyamata kuno tikabwera timazatengako njira zakulera. Ineyo sindinatengeko, komano azinzanga omwe timabwera nawo kuno amatani, amatenga, ndipo amatiuza zoti njira zakulerazo, wina akatenga amanena zoti njira zo nzabwino. Komanso ineyo ngati ineyo wachinyamata ndimatha kutenga mwina makondomu aja kupita m'mizi muja kwa azinzanga omwe sakumatani, sakumabwera, ndikumakapasa. Ena omwe akufuna kwabwino amatani, amazabwera kuchipatala konkuno kuti mwina asamanditengere mzanga uja, amabwera kumanza joyina nawo gulu lija, kumatani nayenso nkumalandira. Pali mathandizo osiyanasiyana amene komanso maphunziro osiyanasiyana amene timaphunzitsidwa tikakumana ku youth kuno. Mwachitsanzo, timaphunzitsana za uchembere wabwino, timaphunzitsana nkhani za umoyo, kuti kodi ife ngati achinyamata nkofunika bwanji tidzidziwa mmene mthupi mwathu mulili, nkhani zoyezetsa magazi, family planning, ndi zambiri zimene timakhala tikuphunzira tikakumana kunoko. Kubwera kwanga ngati mulangizi muno wapindula kwambiri, chifukwa zinthu zazing'ono-zing'ono zimene zimayenera kuti anthu azikatengera kuchipatala ndikupezeka nazo m'mudzi momuno, monga makondomu, achinyamata amavutika kwambiri kuti apite kuchipatala kuti akatenge. Azimayi ali osangalala kwambiri chifukwa mapilisi omwewa omwe amapita kuchipatala kuwapeza m'mudzi momuno. Manja ndi achinyamata asekuka maso chifukwa ndimawaphunzitsa zakulera zimene amazipeza kuchipatala kokha.